Y regresamos amigos a nuestra sección favorita, conociendo parqueaderos de centros comerciales. En esta ocasión vamos a visitar el centro comercial El Bosque, que la entrada es por la avenida del Parque. En la primera sección es donde puedes parquear tu motocicleta. Eso sí, aquí en este parqueadero no te dan un ticket ni nada, así que ten mucho cuidado. Si dejas tal vez tu moto sin un candado, no tiene alarma o algún casco, ten mucho cuidado amigos. Eso sí, para el parqueadero de vehículos, de autos, sí cobran una tarifa Urban Park.